Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садне Трак ялӗнчи шкула тата спорт керменне ҫитес вӑхӑтра юсав кӗтет. Кун пирки вӗсене Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова пӗлтерчӗ. Вӗрентӳ тата спорт учрежденийӗсенчи лару-тӑрупа ҫак кунсенче паллашрӗ вӑл. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садӗнче ӗҫлекенсем тата кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ республикӑра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлнине кӑшт ӑмсанса сӑнать. Тракри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденине 28 ҫул каялла тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Ача сачӗ валли сӗтел-пукансем кирлӗ, шкафсем кирлӗ, выляма теттесем кирлӗ ачасене, кӗнекесем кирлӗ. Кантӑксене улӑштармалла ача садӗнче. Кантӑк рамисем ҫӗрсе кайнӑ кӑштах хӑш-пӗр группӑсенче. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр ача сачӗсене юсама Раҫҫей бюджетӗнче кӑҫал 30 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пысӑк пайӗ хушма укҫа. 300 ытла миллион тенки Чӑваш Ене килӗ. Раҫҫей Правительстви ача сачӗсене тумалли программӑна вӗҫленӗ хыҫҫӑнах шкулсене юсама пуҫласшӑн. Кун пирки депутат Красноармейски шкулӗнче вӗренекенсене каласа пачӗ. Ҫӗнӗ проекта вӗсен шкулӗ те кӗме тивӗҫ пулнине пӗлтерчӗ. Алена Игоревна Чӑваш Республики вӗрентӳ енӗпе федераци программисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине каласа пачӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсене кӗме ҫул уҫса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем тата федераци депутачӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫленипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫавна май паян Чӑваш Ен ача сачӗсем валли хушма укҫа уйӑракан списокра пӗрремӗш тӑрать. Ялти шкулсенчи спортзалсене юсамалли программӑна та эпир иккӗмӗш хут кӗме пултартӑмӑр. Унпа килӗшӳллӗн 34 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Красноармейски районӗнче кӑҫал икӗ спортзала юсама палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Тракри ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулне те пысӑклатасшӑн. Ҫитес вӑхӑтра хамӑн ҫак муниципаллӑ спорт ҫуртне реконструкцилеме проект хатӗрлесшӗн. Ман шутпа, ҫавӑн пек хамӑр ҫамрӑк ачасене спортпа туслӑ пурӑнтарма хамӑр енчен мӗн тумалли май пур, пӗтӗм туса пымалла. Тӑрӑшатпӑр, конечно, федераллӑ программӑна кӗме хамӑр проектпа. Ҫӗнелнӗ спорт шкулӗнче тӗрлӗ спорт тӗсӗсене аталантарма май пулӗ. Хальлӗхе кунта ирӗклӗ майпа кӗрешес тата бокс енӗпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем ҫӗршыв первенствисемпе чемпионачӗсене те хутшӑнма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Алена Аршинова ял ачисен те хуларисенчен кая мар аталанма май пулмаллине каларӗ. Шӑпах ача сачӗсене, шкулсемпе спортзалсене ҫӗнетни, оборудовани кӳрсе килни ҫак тӗллеве пурнӑҫлама май парать те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкарти 128-мӗш ача пахчинчи пепкесем кашни кунах тинӗс хӗрринчи евӗр сипленме пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Единая Россия партин ӗҫченӗсем пулӑшнипе галотерапи пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ҫак ача пахчине 23 ушкӑн ача ҫӳрет. Вӗсем хушшинче хусканупа тӗрев аппарачӗ пӑсӑлнисем те пур. Сывлӑха ҫирӗплетес ӗҫе ашшӗ-амӑшӗсем те, садик ӗҫченӗсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасене валли бассейн, физиотерапевти комплексӗсӗр пуҫне тӑвар тата хусканусене аталантаракан пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗр кунта ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе 72 ача усӑ курма пултарать. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе 2015-мӗш ҫулта апрелӗн 16-мӗшӗнче галокамера хута кайрӗ. Эпир ӑна «Капитошка» ят патӑмӑр. Ку шахтӑра пӗр пек температурӑна, атмосфера пусӑмне, сывлӑш нӳрӗхне тӗрлӗ оборудовани йӗркелесе тӑрать. Ҫак камерӑна ҫӳресе ачасем пирӗн яланах сывлӑхлӑ пуласса шанатпӑр эпир, сахалтарах чирлессе шанатпӑр. Кашни ача 10 кун хушшинче тӑвар ионӗсемпе пуянлатнӑ пӳлӗмре сывласа иммунитета ҫирӗплетет. Педиатр ачана пӑхса тӗрӗслесен ӑна унта ҫӳремелли вӑхӑт тапхӑрне палӑртать. Пӳлӗмре вӗрентекенпе пӗрле ачасем хӑйсене чӑн-чӑн юмахри пек туяҫҫӗ. Капитошка сӑнарпа тӑвар усси ҫинчен каласа панине тата ҫутҫанталӑк кӗввисене итлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем радио кунне ҫулсерен анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну тытӑмӗсӗр пурӑнма май ҫук. Пурин те тенӗ пекех кӗсье телефонӗ пур. Компьютер пулӑшӑвӗпе ватти те, вӗтти те усӑ курать. Интернет уҫлӑхӗнче ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. 120 ҫул каялла паллӑ вырӑс физикӗ Александр Попов хӑй шутласа кӑларнӑ радиоприемникпа тӗнчене паллаштарнӑ. Ҫавӑнпа та халӑх радиоҫыхӑнупа анлӑ усӑ курать. Ӑна килте те, ҫӑмӑл автомашинӑпа та итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни. Кашни кун халӑха пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем паян ҫыхӑну тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине, ӑна аталанма ҫителӗклӗ майсем туса памаллине каларӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Андрей Спиридонов оператор тата наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Валентина Белова та пулчӗҫ. Пултаруллӑ хӗр радиора сакӑр передача ертсе пырать. Унӑн кӑларӑмӗсем кашни ҫулах грант илме тивӗҫеҫҫӗ. Питӗ савӑнатӑп наци радионе килнишӗн, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать тесе каламалла. Радио вӑл пурнӑҫ ман пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗҫпе, хамӑн кӑларӑмсемпе эпӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пыратӑп. Мӗнле каламалла? Хальхи вӑхӑтра халӑх вот питӗ интереслӗ халь калаҫу пулчӗ ӗнтӗ. Ытларах интернет, ытларах контакт тата ытти те ҫамрӑксем лараҫҫӗ. Апла пулин те эпир вот радиора ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе, интереслӗ япаласемпе ҫамрӑксене те, ыттисене те хамӑр пата чӗнме, йыхравлама тӑрӑшатпӑр, итлеме пиллетпӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшатпӑр, мӗн каланӑ ӗнтӗ. Паянхи, паллах, ҫак грамота питӗ савӑнтарать мана. Малашне те ӗҫлес килет, малашне пысӑк тӗллевсем вӗсем патне малалла утасчӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян пин-пин ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Иртнӗ уйӑхра Чӑваш Республикинче куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинкки 3300 тенкӗ ытларах тӑнӑ. Ку Раҫҫейри хаксенчен 11%, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартуран 4% сахалрах. Потребитель карҫинккине мӗн кӗрет тата хаксене витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне танлаштарма тата пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртма потребитель карҫинкки термин йышӑннӑ. Пирӗн ҫӗршывра унта мӗн кӗнине 2013 ҫулта палӑртнӑ. 2018 ҫулччен вӑл улшӑнмӗ. Потребитель карҫинккин ҫурри апат-ҫимӗҫ. Европӑра вӑл 20% йышӑнать. Унсӑр пуҫне карҫинккана ытти хатӗр-хӗтӗр те кӗрет. Вӑл шутра тумтир, атӑ-пушмак, эмелсем. Карҫинккари тепӗр ушкӑн – пулӑшу. Кунта коммуналлӑ тӑкаксем, транспорт, культура мероприятийӗсем кӗреҫҫӗ. Шӑпах потребитель карҫинккинчи таварсен хакне яваплӑ органсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ те. Акӑ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн республикӑра хаксем палӑрмаллах ӳснӗ. Пуш уйӑхӗнчен вара ӳсӗм чакнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче тавар тата пулӑшу хакӗсем раштав уйӑхӗнчипе танлаштарсан 5 процента яхӑн ӳснӗ пулсан, пуш уйӑхӗнче 1% ытларах ҫеҫ. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗ кашни ҫулах улшӑнать. Кӑҫал та ҫаплах пулса тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫе е тавара халӗ йӳнерехпе те илме пулать. Ака уйӑхӗнче пирӗн хаксем январь уйӑхӗпе танлаштарсассӑн чакнӑ теме пулать. Ӳсме пӑрахнӑ. Хӑш-пӗр япаласене паллах ӗнтӗ ӳсеҫҫӗ. Мӗнле калас, вӑл апат-ҫимӗҫ, пахча апат-ҫимӗҫсем ҫине хаксем пӑртак ӳсрӗҫ. Сухан, кишӗр, купӑста ытларах ӳсрӗҫ. Ытти япаласем йӳнелни пирки калама пулать. Сахӑр тавраш, тип ҫу, чӑх какайӗ тата ытти те. Хаксене сӑнанипе танах вӗсене чакарма та тӗрлӗ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ӳстерекенсене явап тыттараҫҫӗ. Эпир ҫав лавкка хуҫисемпеле тӑчӑ ҫыхӑнса калаҫатпӑр ҫав япаласен хаксене ӳстермелли марри пирки. Унсӑр пуҫне тата япаласен кӑларакансене те хистесе тӑратпӑр ӳстермелле мар тесе. Унсӑр пуҫне конкуренци хаксене чакарма хӑех хистет. Пахча ҫимӗҫ хакӗсене чакарас тӗллевпе акӑ республика предприятийӗсем фермерсенчен ҫӗрулми, кишӗр-сухан туянса лавккасене вырнаҫтарнӑ. Сӗт хакне тытса тӑма вара хулара молокоматсем вырнаҫтарнӑ. Пӗр лавккара тавара йӳнерехпе сутни ыттисене те хаксене чакарма хистет. Потребитель карҫинккинчи таварсен хакне Экономика министерстви хула тата район администрацийӗпе пӗрле тӗрӗслесех тӑрать. Хаксене кашни кун сӑнаҫҫӗ, эрнене пӗрре пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ. Ҫак хисепсене влаҫ органӗсене, монополипе кӗрешекен службӑна тата прокуратурӑна ярса параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Шупашкарта медицина историйӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Ӑна тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерекен институтра никӗсленӗ. Унти экспонатсем хӑйне евӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ тухтӑрсен япалисене пухнӑ унта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ вӑхӑтра Чӑваш Енре 16 эвакогоспиталь ӗҫленӗ. Тухтӑрсем аманнӑ салтаксене, хаяр кӗрешӗве лекнӗ ҫӗрти ҫынсене йышӑннӑ. Ҫав тапхӑрти палатӑсемпе сиплев пӳлӗмӗсене йӑлтах ҫак музейра курма май пур. Кунта 100 000 ытла ҫынна пулӑшнӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ сипленсе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен ретне тепре тӑнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫынна хӗсмете ӑсатнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла фронтра вӑхӑтсӑр пуҫне хунӑ. Чӑваш Енре Совет Союзӗн паттӑрӗ 80 ытла. Шупашкарти эвакогоспитале 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче йӗркеленӗ. Унччен маларах унта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш трахоматози институчӗ пулнӑ. Музейра хальлӗхе икӗ пӳлӗме ҫеҫ экспонатсемпе лартса илемлетнӗ. Малашне коридора та пуянлатма шут тытнӑ музей управҫисем. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Шоглев, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑ хӑйсен мӑн аслашшӗсемпе кукашшӗсен тата асламӑшӗсемпе кукамӑшӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварма шут тытнӑ. Вӗсене халалласа стела уҫрӗҫ вӗсем. Шупашкарти 40-мӗш шкулта ҫичӗ ҫул каялла «Ҫӗршыв ывӑлӗсем» музей уҫӑлнӑ. Экспонатсен шучӗ кашни ҫулах ӳссе пынӑ. Ҫак кунсенче акӑ учительсемпе, вӗренекенсем тата аса илӳ шырав отрячӗ тӑрӑшнипе композитран хатӗрленӗ стела кун ҫути курчӗ. Палӑк варринче Чӑваш ҫӗрӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Шкулта вӗренекенсем ҫапла майпа ҫывӑх тӑванӗсен ячӗсене асра хӑварма шут тытнӑ. Стела ҫине Курск пайкинчи ҫапӑҫӑвӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисемпе вӗрентекенсем астӑвӑм кӗнекине ҫырса хатӗрленӗ. Паян унта 78 хушамат. Унта ҫӗнӗ ятсем кӗртсе пырӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ те малашне музей экспоначӗ пулса тӑрӗ. 40-мӗш шкулта тепӗр ырӑ йӑла та кашни ҫулах пурнӑҫланса пырать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗрремӗш класс вӗрентекенӗсене кадетсен йышне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллаштаракан сюжетсен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Паянхи герой Николай Аршуткин. Пӑшалпа ҫапӑҫнӑ ҫеҫ мар, санитари инструкторӗ пулса пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ вӑл. Николай Аршуткин Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Николай Ҫӗрпӳри фельдшер шкулӗнче вӗреннӗ чухне вӑрҫӑ пуҫланнӑ. 17 ҫулти каччӑ хӑвӑртлатнӑ программӑпа вӗренсе ҫулталӑкран пӗрремӗш Белорусси фронтӗнчи артиллери полкне санитари инструкторӗ пулса лекнӗ. Ҫыхӑнупа разведкӑра аманса чирленӗ салтаксене пӑхса, сыватса тӑнӑ. Белоруссипе Польшӑна тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ветеранӑн кителӗ наградӑсемпе пуян. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑрпа, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗпе, Хӑюлӑхшӑн тата Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсем. 45-мӗш ҫулта вӑрҫӑ мӗнте Германинче, Германи ҫӗрӗнче ун чухне питӗ хаваслӑ, хаваслӑ вӑйлӑччӗ. Питӗ салтаксем савӑнчӗҫ. 1947 ҫулта ҫар службине пӗтерсе Чӑваш Ене таврӑннӑ вӑл. Аслӑ пиччӗшӗ Алексей Полтавӑра тыткӑна лексе хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир шутланӑ, ҫак вӑрҫӑ пӗтсессӗн урӑх вӑрҫӑ тухмӗ тесе ӗмӗтленнӗ. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ вӑт вӑл ухмахла япала, а ҫын вӗт пурнӑҫемӗн ӑсланса пырать. Раз ӑсланса пырать те вӑрҫӑ тухмалла мар пек туйӑнать пире. Малашнехи ҫулсене те Николай Арсентьевич тухтӑр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Хусанти медицина институтне пӗтернӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче хирург пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Валентина Михайловнӑпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрӗ ашшӗ ҫулӗпе кайса тухтӑр пулса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Республикӑра чӑваш литератури вуламалли ҫӗр кӗнеке акци иртет. Унпа килӗшӳллӗн наци литературин чи лайӑх произведенийӗсене суйлӗҫ. Акци авӑнӑн пӗрремӗшӗччен виҫӗ тапхӑрпа иртӗ. Акцин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Культурӑпа ӑслӑлӑх, вӗренӳ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе общество организацийӗн представителӗсем вулама тивӗҫлӗ кӗнекесене суйласа палӑртнӑ. Ҫак списока чӑваш литературин классикӗсемпе хальхи авторсен произведенийӗсем кӗнӗ. Ҫак акцине культура министерствипе наци библиотеки пӗрле йӗркелерӗҫ. Акци тӗллевӗ вӑл халӑх патне чӑваш литературин чӑваш кӗнекине ҫитересси, ҫӗр лайӑх кӗнекене тупса палӑртасси, халӑх хушшинче сарасси. Акан 25-мӗшӗнчен акцин иккӗмӗш тапхӑрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикин наци библиотекин сайтӗнче сасӑлав уҫӑлчӗ. Кашни вулакан хӑйне килӗшекен кӗнекешӗн сасӑ пама тата списокра ҫук кӗнекесене сӗнме пултарать. Акци пӗтӗмлетӗвӗпе наци библиотекин сайтӗнче чӑваш литература ҫӗр вуламалли кӗнеке электрон пухӑмӗ вырнаҫӗ. Кашниех www nbchr ru адреспа кӗрсе ҫак кӗнекесене вулама пултарӗ. Унччен вара ҫӗр чи лайӑх кӗнекене суйламалла. Иккӗмӗш тапхӑр сасӑлавӗ ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Вуламалли ҫӗр кӗнеке шутне Нарспи кӗме тивӗҫ пулни пирки никам та иккӗленмӗ. Наци библиотекинче Раҫҫейре литература Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе ҫак хайлавӑн вулавне йӗркелерӗҫ. Акци кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртрӗ. Унта Перу, Ҫӗнӗ Зеланди, Австрали, Франци, Итали, Китай, Германи, Инди тата ытти ҫӗршывран ҫӗр ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем паллӑ классикӑмӑрӑн Константин Ивановӑн поэмин сыпӑкӗсене хӑйсен ҫӗршывӗнче е хулинче пӗр-пӗр паллӑ вырӑнта вуласа видеоролик ӳкернӗ. Проекта хутшӑнакан кашни ҫынна уйрӑм сыпӑк тивӗҫнӗ. Поэмӑна вуласа паракансенчен тӗрлӗ ҫӗршывра пулмалла, интереслӗ вырӑнта ӳкерсессӗн лайӑхрах тесе шутларӑмӑр. Калӑпӑр, Францинче вулать пулсассӑн ҫын, паллах, ун ҫурӑм хыҫӗнче Эйфелева башни пулмалла. Ҫавӑн пек эпир халӗ пирӗн паянхи куна 24 ҫӗршывран вулаҫҫӗ ҫынсем. Мӗнпур материала YouTube сайта вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Нарспи поэмӑна кӑмӑллакансем чипер хӗр сыпӑкне 20 тӗрлӗ чӗлхепе вуланӑ. Проекта паллӑ ҫынсем те хастар хутшӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Наци библиотекинче Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ презентаци иртет. Роликсемпе шӑпах унта паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.